Assalamualaikum. Kita sekarang menemui di kiosnya Mas Bowo. Ini gurunya. Ya lumayan banyak lah. Nah ini ketemu Mister Cooknya. Oke. Hari ini kita ada di kios Bowo. Lokasinya ada di Kota Gajah sebelah SMA Negeri. Buat personalnya masing-masing kita ngobrol-ngobrol tentang satunya pisau. Kali ini kita akan bahas tentang feedback. Mau tanya silakan datang ke kios Bowo. Jangan lupa pakai kode dan kita bergajar. Salam sendiri.